Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa kembali dengan Seni Bonsai Kali ini edisi jalan-jalan Berkunjung ke kediaman sahabat kita Pecinta Bonsai Di sini kita disuguhin dengan bahan-bahan yang cukup memanjakan mata Ini di hadapan kita ada banyak bonsai Ini mayoritas yang ada di depan kita ini adalah bugenville bonsai bukan fil sahabat-sahabat gimana dari sekian banyak bonsai yang ada di sini ini sebenarnya bahan bonsai koleksi untuk sementara saat ini masih tidak untuk disolot di, apa tidak untuk disolotkan ini? gimana ini sahabat-sahabat wah ini kita coba nanti bincang-bincang dengan Bang Samsulin ini di hadapan kita ada Bougainville Singapura. Cukup mantap. Dengan karakter pohon yang cukup besar, cukup tua. Kerantingannya cukup matang. Di hadapan kita sahabat-sahabat. Di sebelah kiri kita juga ada. Ini juga Bougainville seperti ini penampakannya. Kita geser ke samping kanan. Ini ada Bougainville yang karakternya cukup unik. Kayak diperas. Kaki-kakinya mantap seperti ini. Wow Ini sahabat-sahabat Ini juga Itu beliau ada di sana Lagi pruning Assalamualaikum Bang Jamsel, ini mau tanya-tanya. Yang di depan kita ini ada bahan bonsai kimeng. Dimana kaki-kakinya cukup mantap seperti ini. Ini gimana cara buatnya, man? Ini saya beli sudah begini, cuman masih potongan tangan pertama dulu. Oh gitu. Seberapa lama sudah di sini ini? Hampir satu tahun. Hampir satu tahun. Oh ini, sobat-sobat, mantap sekali! Kaki-kakinya tidak perlu diragukan lagi. Wow, ini sang owner lagi nyukur tinggal kecil tapi pedas, ini. Nih. tinggal nunggu pembesaran Kek itu. Ini, ini. Lalu dipotong, ini hanya untuk nari aja. Nih. Oh, gitu nanti. Dua ini. Kita siap ini sahabat-sahabat, tangan-tangannya siap ikut jalan-jalan apa? Meramaikan Pamnas nanti, ya Insya Allah. Insyaallah. Insyaallah ya. Sip. Wow, ini dia. Cukup berkarakter. Coba kita kelilingin dulu ini bahan ini. Kok saya sangat tertarik sekali dengan bahan ini. Wow. Kecil cabai rawit ini, Mas. Kecil cabai rawit, betul. Kecil pedas. <laughs> Sip. Ini tidak untuk disolotkan kan gitu ya. Barang koleksi ini sampai sobat jarang-jarang kita dapatkan bahan bonsai seperti ini. Karakter kakinya, woi, mantap. termasuk yang di belakang bagian file itu pun kan barang-barang koleksi ya bang? Iya. Oh. Wow. Dijual kalau ada masih nambah Oh gitu, malah ini bukan target mau jual 14. 14 bahan lagi, oh. khusus Bu Genfil Gen. Ini sahabat-sahabat mungkin ada 5. Sementara yang ada 5, target untuk nambah tinggal kurang 14 Eh, total 14 14 Tinggal 10 Tinggal 10 Ini mungkin nantinya ada sahabat-sahabat yang memiliki Mungkin bisa menghubungi beliaunya Barangkali ada yang mau di ini tidak dihitung. <laughs> yang mau dijual gitu mungkin teman-teman punya bisa nanti hubungin bang Samsulnya ini. Beliaunya lagi butuh banyak khususnya Bougainville Singapura tapi yang. Singapore, sorry. Siap. Ini sahabat-sahabat. Bang Samsul mau tanya. Bougainville ini sampian ngerawat sendiri. Iya. Seberapa lama itu? Ini belinya sudah satu tahun. Oh sudah tahu satu tahun ada di satu sini. satu tahun setengah. Satu Ya Allah, ini sahabat-sahabat karakter pohonnya mantap sekali. Tinggi berapa ini, Bang? 1 1 meter 20. Ini sahabat-sahabat. Coba kita kelilingi dulu. Kalau hendak munyer ini kayaknya kurang sip nih. Wow. Ab Abaikan suaranya. <laughs> ini di depan kita ini saya ditemani si penghuni jangan coba-coba kesini tuh sabar. mantap seperti yang saya sampaikan barusan bahwa bonsai-bonsai khususnya bugenville yang ada di sini ini sebenarnya barang koleksi beliau barang-barang koleksi bahkan beliaunya masih membutuhkan kurang lebih 10 bahan lagi khususnya bugenville Singapura mungkin nanti ada sahabat-sahabat yang nonton mungkin punya bisa menghubungi beliaunya atau bisa komen-komen nanti di video atau di channel YouTube kami ini sahabat-sahabat khusus bugenville Singapura Tapi di sini ada pohon bonsai yang cukup besar juga ini ada bonsai buni ini sahabat-sahabat di sebelah sana juga ada bonsai bugen ini sahabat di depan kita ini ada bonsai yang cukup menarik tapi saya tadi podium. ini sahabat-sahabat bukan til Singapurnya yang tampil indah dengan cukup indah Wow bisa memanjakan mata dengan memandang Pil yang cukup asik ini Ini poti podium, wow. Dan di sebelah kirinya lagi ini ada pohon bonsai buni yang cukup besar, karakternya mantap, kaki-kakinya oke. Okay. Ini sahabat sampai, salah satu koleksinya beliau. dan di sebelah sana itu juga ada kayaknya itu Kimeng cukup prospek. Ini. Wow, kaki-kakinya menggurita. Wow. Ini sahabat-sahabat. Kocil. Wow, seperti ini. Mungkin target ini demik 30. Dan di depan kita ini ada Siantu atau Dewan Daru. Wow. Asik. Sahabat-sahabat mungkin saya cukup saya cukupkan sampai di sini dulu. Kalau kita berbicara bonsai, kita ikuti geraknya, nikmati prosesnya dan syukuri hasilnya. Sampai jumpa.